Guten Tag, Frau Bundeskanzlerin. Guten Tag. Guten Tag, ich möchte Sie ganz herzlich. Das ist hier Der Marktsteuerungsraum. der Ich Marktsteuerung. möchte Sie ganz herzlich begrüßen. Guten Tag. Wir wurden gebeten, dass wir auf der rechten Seite. Ich bin ja genau eingewiesen hier. Hier aus der Genau. Okay, alles klar. Meine Kollegin in Paris, der Kollege Lacoste, ist schon da. Ja. Sie sind der Zimmermann? Ja. Sie kennenzulernen. Und jetzt kann man einfach lossprechen. Sie können einfach lossprechen, hier ist das Mikrofon, er hört. Ja, also guten Tag erst einmal nach Paris. Und, Bonjour à Paris. und herzlichen Dank, dass Sie extra aus dem Urlaub gekommen sind. Das wissen Sie sehr, sehr zu schätzen und dass Sie uns zur Verfügung stehen. Und vielleicht erzählen Sie uns erstmal, was jetzt gerade in Paris los ist. Merci d'avoir bien voulu interrompre vos vacances. Nous savons très bien ce que ça veut dire beaucoup et nous avons beaucoup d'estime pour ce geste. Et est-ce que je peux vous demander de nous dire un peu, de nous raconter un peu très brièvement ce que vous faites? Sehr geehrte Frau Bundeskanzlerin, ich begrüße Sie herzlich aus dem sonnigen Paris im Namen aller Kollegen. Avec plaisir, je veux vous dire ce que nous faisons ici. Was wir machen, es freut mich, das sagen zu können. Oui, allez-y, s'il vous plaît. Et c'est un honneur pour nous de vous répondre. Eine Ehre, Ihre Fragen zu beantworten. EPECSPOT est né de notre coopération il y a 2 ans. Entstanden aus unserer Zusammenarbeit vor 2 Jahren begonnen hat. EPECSPOT, c'est le fruit d'une volonté commune d'abord Ist das Ergebnis eines gemeinsamen Willens entre le docteur Menzel et moi-même, zwischen mir, avec le soutien plein et entier des actionnaires de EX et de PowerNext, von EX und PowerNet, de créer une entreprise franco-allemande ein deutsch-französisches Unternehmen bilden, schaffen, au service de l'Europe. im Dienste Europas. EPECSPOT a pour rôle Seine Aufgabe ist es, d'organiser et de gérer les marchés de l'électricité à court terme die kurzfristigen Strommärkte, die Spotmärkte zu betreiben und zu organisieren. en Allemagne, In en Deutschland, Autriche, en France Österreich, in et en Frankreich Suisse. und in der Schweiz. C'est-à-dire Das heißt, une étendue qui représente le quart, le tiers même de la consommation électrique européenne. das Drittel des europäischen Verbrauchers darstellt. Ein Drittel des europäischen Verbrauchs decken wir ab. Et nous gérons tous ces marchés Betreiben sous diese le même Märkte toit. unter einem Dach. Ou disons sous les 2 mêmes toits à Leipzig et à Paris. Wir sagen unter den beiden gleichen Dächern, Leipzig und Pour souligner la dimension européenne de notre entreprise, um zu unterstreichen, dass wir wirklich eine europäische Dimension hier haben, nous avons opté dès le départ pour un statut juridique un peu spécial haben wir uns von Anfang an einen besonderen rechtlichen Status gegeben, de société européenne, Societas Europaeis. also europäische Gesellschaft, eine europäische Gesellschaft oder europäische Gesellschaften. Et je crois qu'aujourd'hui, Dr Menzel et moi-même et toutes nos équipes, Dr. Menzel und ich und unser ganzes Team, nous sommes très heureux et très fiers d'avoir osé et d'avoir fait cette fusion de nos activités électriques pour créer cette entreprise au service de l'Europe. dass wir dieses Wagnis eingegangen haben und dass wir uns zusammengeschlossen haben im Strombereich, um dieses jetzt hier im europäischen Bereich so zu betreiben, wie wir es tun. Ja, also Dankeschön. Wir sind ja heute hier, ich bin gemeinsam mit unserem Umweltminister Norbert Röttgen, dem sächsischen Ministerpräsidenten, auch dem Oberbürgermeister von Leipzig und dem Bundestagsabgeordneten hier, um einfach dieses deutsch-französische Projekt auch zu würdigen. Merci beaucoup. Je suis venu aujourd'hui en la présence de Monsieur Röttgen, le ministre de l'Environnement, du ministre-président de la Saxe, du premier maire de Leipzig et des députés
pour rendre honneur à cette œuvre commune qui est la vôtre. Ich denke, die Entscheidung, unter einem Dach oder unter zwei gleichen Dächern das Ganze zu veranstalten, ist eine gute Entscheidung. Je crois que vous avez fait un bon choix en décidant de gérer cette affaire sous un toit ou sous deux toits à part égale, comme vous venez de le dire. Weil es natürlich zu mehr Transparenz und Durchschaubarkeit der Energiemärkte führt und das ist natürlich in unserem gemeinsamen politischen Interesse, denke ich. En effet, ceci permet une meilleure transparence sur le plan des marchés de l'énergie et ceci, naturellement, ne peut être que de l'intérêt de nos deux côtés, et de la France et de l'Allemagne. Und ich denke, gerade im Blick auch auf die gemeinsame europäische Energiepolitik, die immer mehr an Bedeutung gewinnt, sind diese beiden Institutionen von allergrößter Wichtigkeit. Et je suis certain que, en vue de l'énergie, la politique européenne de l'énergie, qui prend une envergure, une importance de plus en plus grande, il est absolument indispensable et une très bonne chose que d'avoir ce système comme vous venez de le créer. Wir haben jetzt hier über die kurz- und die langfristigen Preise gesprochen, auch über die Markttransparenz. Und ich habe gelernt, wie man den Strompreis für den nächsten Tag festlegt und habe auch gehört, dass das in Paris für morgen auch gemacht wird. Hier war, ich glaube, 44,81 € für eine Megawattstunde und jetzt bin ich sehr neugierig, wie der in Paris heute aussieht für morgen. Nous avons parlé ici de la façon dont les prix sont organisés ici à court terme et à moyen terme. Ceci d'ailleurs naturellement permet une meilleure transparence. Nous avons appris aujourd'hui quel était le prix ici aujourd'hui. Il s'élève à 44,8 cents pour la mégawattheure et je suis très curieuse de savoir quel est le prix que vous avez chez vous en France en ce moment. Le prix que nous avons chez nous en ce moment est très proche du prix Unser allemand. Preis liegt sehr nah beim deutschen Preis heute. Und? Et il est de combien? Il est de combien? Alors écoutez, il était de combien aujourd'hui 41, 46. 41, 46. 41. 41, 46. 41, 46. Naja, das ist doch ein ganz schöner Unterschied. La différence n'est pas si mal que ça, elle est énorme quand même. Warum ist es wegen der Kernenergie? Est-ce que le prix est inférieur chez vous à cause de l'énergie nucléaire en France? Ah, écoutez, je crois que ça dépend aussi du climat. Il me semble que vous avez eu ces derniers temps des conditions climatiques qui étaient très difficiles et peut-être que cela joue aussi. Vous savez, la sensibilité au prix du mégawattheure, la sensibilité du prix du mégawattheure au changement climatique est extrêmement importante. Das hängt vom Wetter ab. Sie hatten ja anscheinend in den letzten Wochen Probleme mit dem Wetter, sehr viel schlechtes Wetter und die Preisbindung ist sehr empfindlich, weil es in engem Zusammenhang mit dem Wetter steht, sodass also doch das Wetter einen großen Einfluss auf die Preisbildung hat. Gibt es Tage, an denen Paris höher ist als Leipzig? Ja. Il y a des jours, dit Madame la Chancelière, où le prix à Paris est plus élevé par rapport au prix négocié ici à Leipzig. Oui, c'est exact. Encore une fois, nous parlons d'un marché spot et les conditions climatiques en Allemagne. Les conditions climatiques en Allemagne et en France ne sont pas toujours les mêmes. Das Klima ist in Deutschland und Frankreich natürlich nicht immer gleich. Mais également le rapport de l'offre et de la demande. Aber Angebot und Nachfrage spielt ja auch eine Rolle. Par exemple, la disponibilité des centrales nucléaires. Zum Beispiel die Verfügbarkeit der Kernkraftwerke bei uns. Ou alors, il peut y avoir à un moment donné en Allemagne suffisamment de vent pour que l'énergie éolienne puisse bénéficier au marché, être apportée au marché, bénéficier au marché et faire baisser les prix côté allemand. Und es kann natürlich sein, dass an einem Tag sehr viel Wind in Deutschland herrscht, sodass die Windenergie, die da dort produziert wird, natürlich auch den Preis bestimmt zum Nutzen der Verbraucher hier in Deutschland, dass der Preis also runtergeht, wenn sehr viel Wind Vous savez probablement que dans quelques semaines sera mis en place un couplage des marchés européens qui va couvrir le centre-ouest Europe et le nord de l'Europe. In einigen Wochen werden die Märkte zusammengeführt, sodass das Westzentrum, das Westeuropa, Westeuropa mit Nordeuropa verbunden werden. Donc nous allons progressivement vers un prix unique en Europe. Wir nähern uns also damit einem Einheitspreis in Europa. D'abord sur la zone centre-ouest. Erst in Zentral-Westeuropa. Dans la mesure où les capacités aux interconnexions seront suffisamment disponibles.
Natürlich unter der Voraussetzung, dass die Verbindungen hergestellt werden können, dass man sich miteinander austauschen kann. Et les bourses, précisément, contribuent, avec les gestionnaires de réseaux de transport, les régulateurs et la Commission européenne, à mettre en place ce grand marché intégré. Und die Börsen, die Netzbetreiber und alle, die hier mitmachen, sind diejenigen, die praktisch dazu beitragen, dass dies ermöglicht wird. Alors peut-être que deux prix différents en France et en Allemagne, bientôt ce sera de l'histoire ancienne. Vielleicht ist es so, dass sehr bald zwei unterschiedliche Preise in Frankreich und in Deutschland Geschichte sind. Naja, das ist, also auf jeden Fall ist es sehr, sehr gut, dass dies eine deutsch-französische Initiative ist, die sicherlich den einheitlichen europäischen Markt auch sehr fördert. C'est certainement une très bonne chose que voir qu'il s'agit ici d'une initiative franco-allemande qui est susceptible de promouvoir naturellement le grand marché unique. Und deshalb wünsche ich Ihnen, dass Sie weiter so gut zusammenarbeiten, wie das offensichtlich der Fall ist. C'est la raison pour laquelle j'espère que vous continuerez à coopérer d'une façon aussi excellente que ceci a l'air d'être le cas pour le moment. Und richte auch meine ganz herzlichen Grüße an die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter bei Ihnen in Paris. Et je transmets mes salutations à vos collaborateurs et à vos collaboratrices à Paris, à partir de Leipzig. Merci infiniment, Madame la Chancelière. Danke Ihnen für das Gespräch. Fahren Sie jetzt wieder in den Urlaub? Vous retournez en vacances là maintenant? Tout de suite. Wir sehen uns.